Pamiarsa, Désa Adat Pecatu dados pangemong Pura Luhur Uluwatu sareng angga Puri Agung Jero Kuta dados pangempon Pura Uluwatu ngamargiang puja wali tanggal 13 Mei nemonin rahina Anggarakasih Medangsia. Sané mabinayan inggih punika upacara pakelem inucap, kalaksanayang ring wewidangan Siwol. Puja wali Pura Luhur Uluwatu kadulurin antuk mundut Ida Betara Sakti saking Pura Prarapan nuju Pura Luhur Uluwatu ring rahina Anggara galah 9 semeng mamargi 5 kilometer. Panyiuan pamedek Désa Adat Pecatu pinaka pangemong saha Puri Agung Jero Kuta pinaka pangempon Pura Luhur Uluwatu ngiring ring upacara inucap. Sampun rauh ring Pura Luhur Uluwatu, kalanturang antuk nglaksanayang puncak puja wali sané kapuput kalih diri sulinggih, inggih punika Ida Pedanda Gedé Sari Arimbawa saha Ida Pedanda Gedé Isana Manuaba saking Griya Lebak Abiansemal Badung. Puja wali puniki taler karauhin Bupati Badung I Wayan Adiarnawa, Wakil Bupati Badung Bagus Alit Sucipta, miwah Wakil Wali Kota Denpasar I Kadek Agus Arya Wibawa. Panglingsir Puri Jero Kuta I Gusti Ngurah Jaka Pratidnya utawi Turah Joko ngwedarang ring sajeroning pamargin puja wali warsané mangkin mabinayan ring pamargin upacara pakelemnyané, inggih punika kalaksanayang ring Siwol Uluwatu. Sané sadurungnyané sampun kamargiang prayascita pabersihan margi nuju Siwol Uluwatu. Untuk hari ini, pembedanya adalah ritatkala ngaturan pakelem, kita sudah mulai di sor di Siwol yang sudah diberikan kepada pemerintah Kabupaten Badung. Terima kasih kami ucapkan kepada Pak Giri yang telah memulai proyek ini dan segera akan dilanjutkan oleh Pak Adi Arnawa selaku krama Desa Adat Pecatu yang dalam hal ini sebagai Bupati Badung. Ada, kemarin sudah kami lakukan prayascita terkait dengan akan dilakukan pakelem hari ini. Kemarin sudah dilakukan prayascita, yaitu pembersihan jalan. Sehingga pada hari ini kita jalan di sini sudah secara niskala sudah kita bersihkan, sehingga acara ritual pakelem pada siang hari ini sudah bisa dilaksanakan dengan baik. Besar harapan kami untuk ke depannya supaya disiapkan juga tempat yang permanen, sehingga kita betul-betul bisa melaksanakan pakelem itu bisa tembus di Laut Samudra Indonesia ini. Bendésa Désa Adat Pecatu I Madé Sumerta maosang, paiketan dané sumeken tur sampun cumpu yéning kawéntenan Siwol Uluwatu puniki wantah kawigunayang anggén pamargi upacara umat Hindu. Upacara pakelem inucap taler nyihnayang antuk pungkuran upacara sakadi inucap sida kamargiang ring genah irika. Akan menanda kita akan mulai untuk selanjutnya seperti ini terus. Berapa, tanggal 17 atau tanggal 16 ya? 16 atau gimana? Wusan pamargin puncak puja wali raris ring tanggal 14 Mei pacang ngaturang bakti panganyaran olih krama saking Kecamatan Kuta Utara miwah Desa Pecatu. Ring tanggal 15 Mei saking krama Kecamatan Kuta kasarengin Desa Pecatu ngaturang bakti panganyaran. Raris ring rahina Sukra bakti panyineman olih krama saking Kecamatan Kuta Selatan miwah Desa Pecatu. Andika miwah Ari Wiratmaja, Bali TV.